Apa dak? Numpang wong aku. Anak ngirim, "Pep, mano ayah?" "Nah, ayah lah dikirim ke 2 hari yang lalu kirim." Nah, dak tahu aku. Kalau dia bekat ada HP kan mudah dapat informasi. Nah. Ayu jugo lemak. Nah, pecaknyo lah galak ngomong dewek ini. Aku benci HP kemaren, HP ku datang tukang-tukang dukun-dukun, segalo dukun datang galo. Nah, pening aku nanyo HP, wong dak katik giliran HP ku ado terus. Dukun galo. Dukun tukang ramal, dukun dari Kristen. Wah, anda dapat rezeki dari langit. Ai, jaku nemen, ini rezeki dari langit, sangko ku miliaran rupiah duitnyo. Taunyo? Kapan bersentuh, ngeno nomor, cuma juta 400. Ribut nak mati lah. Oh. Seluruh dukun-dukun muncul galo di HP ku, gampang ini jaku. Tuhan untuk musuh. Ini. Hah? Lah, yang tukang palak, wong Kristen main kartu itu, ado. Yang dari Malaysia, ado jugo. Anda beruntung mendapatkan rezeki minggu-minggu ini, dalam bulan inilah. Jaku kalu triliunan duitnyo. Juta. Ayo, ayo, juta 400. Beli ke nasi, miji ku beli ke nasi tunjang. Wis itu kongkon dan tu ke mobil kau. Ye, begaya dan nurut tu ke mobil. Selolo ini jaku. Kita banget nurut. Astagfirullah.